Diyos maray na aga mga tugang, maluhod po kita para sa novena to the Immaculate Conception. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O God, who by the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary did prepare a worthy dwelling place for your Son, we beseech you that, as by the foreseen death of this your Son, you did preserve her from all stain, so too you would permit us, purified through her intercession, to come unto you, through the same Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, God, world without end. Amen. Prayer for Day 7. O Immaculate Virgin, Mother of God and my Mother, from the sublime heights of your dignity, turn your merciful eyes upon me while I, full of confidence in your bounty and keeping in mind your Immaculate Conception and fully conscious of your power, beg of you to come to our aid and ask your divine Son to grant the favor we earnestly seek in this novena, if it be beneficial for our immortal souls and the souls for whom we pray. Please state your intention here. O Mary of the Immaculate Conception, Mother of Christ, you had influence with your divine Son while upon this earth. You have the same influence now in heaven. Pray for us and obtain for us from him the granting of my petition, if it be the divine will. Amen. Litany of the Blessed Virgin. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of Divine Grace, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for Virgin us. most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for Ark us. of the covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the most holy rosary, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. Grant, we beseech thee, O Lord God, that we, thy servants, may enjoy perpetual health of mind and body, and by the glorious intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, be delivered from present sorrow and enjoy eternal gladness through Christ our Lord. Amen. Amen.
Novena to Santo Niño. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God, we worship you. You are a strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas miyan sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan,
Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan as sinautob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo. Asin mo niyan, namamatean mina ang padusang balik, pansamong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang pig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, at asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa liwat Diyos maray na aga mga tugangon yan po, Lunes sa ikaduang simana, nin Adviento. Isabay man po niya to sa satong pagpamibi ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat. Dulot ni Tess D. and family, Gigi Leonarda Lorayes and family, for another year. Dulot ni Nance Desel Esquilion. Birthday, dulot ni Elijah Xavier Belleza. Eligio Garing, Sister Leoncia Garing, OP, dulot kan Garing family, special na kahagadan, dulot ni Irving Nolial, board exam of Rian Monteverde, dulot kan Codornes family, to pass the criminology licensure exam, dulot ni Christian Felix D. Marmol, special na kahagadan, dulot ni Domingo Peñaflor, for fast recovery of Marie, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, special na kahagadan dulot man kan sarong anonymous, para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, pura, dulot ni Luis Los Baños and family, Ruben and Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, Jose, dulot ni Nilfale and family, Severino, dulot kan Torla family, Helen and Federico Sr., dulot ni Fleds Alvarado, All Souls, dulot ni Marachu Gomez, Jonathan, dulot kan sarong anonymous, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Ana, Rufino, dulot kan Esquivel family, Floserfina, dulot kan Asopardo Cantara family, Mirna, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan, Florentina Hehidjo, dulot ni Joyce A. Sarsa and family, Marcelino Ian, dulot ni Tess Lorete and family, 16th death anniversary of Anastasia, dulot ni Elizabeth Musa and family, sa kalag ni Feli, dulot ni Henry Seya, Roderick, dulot ni Lolita Diasta and family, Angel, dulot ni Esther Pereya and family. Aidan, death anniversary, dulot kan Ham family. Matindog na po ang gabo sa pagpuong. So
Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa satwiyang kagurangnan. Sa ngaran ka Ama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na lunes sa laog kan ikaduang simana kan Adviento. Enot, iyo maninian aldaw na konsain kita, tinupunan niya to ang mga pagresponso, pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na sa tuyang ipinaparesponso sa laog kay ni Triduum o Tulong Aldaw. Siring man, yaon kita sa laog kan mga misa novenaryo sa pagandam niya to, sa maabot kan kapiyastahan, kan solemnidad kan Immaculada Concepcion sa maabot na Huwebes. Agado niya to ang tabang kan sa tuyang mahal na ina, lalong-lalo na ang kusog, tanganing kita siring sa saya padagos man na makasimbag sa imbitasyon, asin pangapudan kan mahal na Diyos sa satuyang buhay. Midbidon tanangon yan ang satuyang mga pagkukulang, ihagad po'y ninintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, na nagkasala ko'y makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa ilo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay na dahil kasagpara. Amen. Mamimi kita. Kagurangnan namimibi kami, lugodan pamibi kan sa mong pagngayo-ngayo, mapasa atubang mo. Tanganing huli kan daing diktang kalinigan, ang mga panuga kan sa mong paglingkod, makaabot sa dakulang misteryo kan pagkanitabo kan sa imong buktong na aki. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinayugod niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Isaías. An kadlagan asin an alang na daga magugma. An kapatagan mag-uugma asin mamumurak. Mamumurak nin dakol asin maawit nin maugmang awit. An kamurawayan nin Libano mapapasainda. An kaliwanagan nin Carmelo asin Sharon siringman. Mahihiling ninda an kamurawayan nin kagurangnan. An kaliwanagan nin satuyang Diyos. Pakusugan nindo ang mga kamot na napapagal, pasarigon ang mga tuhod na tinatakigan. Sabihin nindo ang mga maluya ang buot, magmaisog kamo, di kamo matakot. Hilnga ang sa indong kagurangnan madatong, daraan sa iyang pangsingil asin pagbalos. Madatong sa pagligtas sa indo. Dangan mabubuksan ang mga mata nin mga buta. Malilinigan ang talinga nin mga bungog.
An mga pilay maglulukso siring sa usa, asin ang mga dila nin mga pula, magaawit nin mga kaumawan. Mga sapa asin salog, mabulos sa mga kadlagan asin kapatagan. An mga alang na daga magiging danaw, asin sa dagang napapaha, maluwas ang mga burabod nin tubig. Sa mga eeroka nin mga hayop, matubo ang kawayan asin hoyo. Magkakaigwad dyan nin sarong aagihan na aapodon banal na dalan. Mayo nin marigsok na makakaagi dyan. Ang mga lulong dai tutugutan na malagalag diyan. Ang leon asin mabangis na hayop, dai manunumpungan sa dalan na iyan. Taan mga tinubos, iyo ang maagi diyan. Ang mga tinubos ning kagurangnan mabalik, malaog sa Siyon, nagaawit sa kaugmahan. Nahihiling sa saindang lalogon, ang daing tapos na kagaya-gayahan. Makakamtaninda ang kagaya-gayahan asin kaugmahan, matatapos ang pagtangis asin kamundoan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An satong Diyos, madatong sa pagligtas sa tuya. An satong Diyos, madatong sa pagligtas sa tuya. Dadangugon ko ang itataram ng Diyos na kagurangnan, katuninongan ang ipapahayag niya sa iyang banwaan. Haranin ng God ang kaligtasan sa mga natatakot sa iya. Ang kamurawayan mauntok sa satong banwaan. An satong Diyos, madatong sa pagligtas sa tuya. Ang pagkaherak asin ang katotoohan magsasabatan. Ang katanosan asin ang katoninongan maghahadukan. Ang karahayan matubo gikan sa daga. Ang katanosan madungaw hali sa kalangitan. An satong Diyos, madatong sa pagligtas sa tuya. Ang kagurangnan mataltag kan sa iyang mga karahayan. Ang satong daga magtataon indakol na pamunga. Ang katanosan manginginotan sa iya, asin ang kaligtasan magaantabay sa iyang paglakaw. An satong Diyos, madatong sa pagligtas sa tuya. Ipagirukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sarongal daw sa Jesus nagtutukdo, asin yaon duman nagtutukaw ang mga pariseyo asin mga eskriba. Hale sa mga baryo nin Galilea, Judea, asin Jerusalem. Siya nagbubulong sa kapangyarihan nin kagurangnan. Nagdulo ka nagkapirang mga lalaki, daraan sarong paralitiko na nasa katre. Nabuot nindang ikalaog asin ikabugtak sa tubang ni Jesus. Alagad daing maaagihan, uli sa kadakulan kan mga tao. Kaya isinakat ninda sa atop, hinuklas an atop, asin itinunton an paralitiko na nakahigda sa katre sa tubang ni Jesus. Pagkahiling kan sa indang pagtubod, si Jesus nagsabi, katuod, an sa imong mga kasalan pinatawad na. Ang mga iskriba sa sinpariseyo nag-isip-isip, si Isay ini, na naglalanghad sa Diyos. Si Isay, kundi ang Diyos na, ang nakakapatawad kan mga kasalan. Naraman na Jesus sa indang nasa isip, kaya nagsabi sa inda, ano ang sa indong iniisip? Ari nanurog na madaling gibuhon, magsabi ang sa imong mga kasalan pinatawad na, o magsabi tindog asin lakaw tanganing
Tanganing mahiling nindo an akin in tao, igwanin kapangyarihan sa daga, sa pagpatawad ken mga kasalan. Nagsabi sa paralitiko, tumindog ka, darahaan sa imong katre, asin pumuli ka sa imong harong. Ang paralitiko tuminindog sa tubang nin gabos, kinargaan katre na sa iyang hinigdaan, pagpuli sa harong, nag-omaw sa Diyos. Gabos nagnaralas asin nag-omaw sa Diyos. Ulay ninda, ngunyan, mga bagay na daim matutubod sa muyang nahiling. Mga tugang kong namumutanan marahay na pareta kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Sa ministeryo or healing ministry kan sa tuyang kakurangnan, kadakol siyang nabulong. Last week, nadangog niya to ang pagparahay, asin pagbulong niya sa sarong buta. And ngunya na aldaw, nadangog niya to ang istorya kung paano kan sa tuyang kagurangnan binulong ang sarong paralitiko. Permi kita pong may manunotisya na duwang bagay, importanteng detalye, digdi sa istorya nin pagbulong kan sa tuyang kagurangnan. Ang enot, pag nagbubulungan sa tuyang kagurangnan, igwa perming partisipasyon o kooperasyon sa tigbubulong. Bako man siya magikero na, tsadan! Rahay ka na. You have also to do something. You have your own part to take or to make. May kooperasyon. And sa part kayo ni sa istorya, tanganing totalmente mamatean niya sukarahayan na itinao sa iya kan sa tuyang kagurangnan. Anong sabi niya duman sa paralitiko? Sabi niya, tumindog ka, daraha, an sa imong katre, asin pumuli ka na sa imong harong. For complete healing, kay puhanan tawo mag-kooperar. Ibaba ta sa tuyang practical na pagkabuhay ko. Minsan kaya baga, we ask God for blessings and graces of healing, but we are not doing our part. Narumduman nindo itong tig-istorya ko sa indong nag-post sa Facebook na nag-birthday siya. Sabi niya, I ask God for a long life. Pero sa picture kan sa iyang birthday, may kapot-kapot siyang pundador. Gusto mo ni nalawig na buhay? Pero sige mo ang inom. Nagahagad ka sa Diyos na marahay ka na. Pero dahil ka man natigigibot tanganing makamtan mo ang karahayan. It's akin to a situation na lalong-lalo na digdi sa St. Jude. We always ask God for blessings and graces. Makapasar ako sa board exam. Pero dahil ka man nagre-review. Pag dahil nakapasar, pigbasol pa si St. Jude. Dahil ka mo nahira kay St. Jude. Isipon mo, pero ang board exams or bar exams ang tigpapangadji nindo sa iya. Imagine kung gabos na yan na exam pag-reviewon ni St. Jude. Rakman. We also need to do our part. Sabi kayan sa Espanyol, el hombre propone, en Dios dispone. Man proposes, God disposes. We need to do our part for us to be able to obtain kung ano manan sa tuyang minamaawot, lalong-lalo na ang kabulungan. May English na saying kayan, na permitang nadadangog, pero nga daw ta, tipisilo niya aplikar niya to sa tuyang buhay. Ano ito? God helps those who help themselves. Ang Diyos nagtatabang sa mga tawong tigtatabangan man ang saindang sa diri. That's the first thing or minor detail na mahiling tadigdi sa istorya nin pagbulong kan sa tuyang kagurangnan. Ikadua, may partisipasyon sa ibang tao. Minsan baga, you find yourself in a situation na disganado ka ng maray, dahil ka ng kakayahan na umasa pa asin dumulog sa Diyos, nawaaran ka na nin pagtubod, kay puhan mo na sa ibang tao. So pagtubod mismo kan ibang tao,
tanganing iyon magdara sa imo para ni sa satuyang kakurangan. And this is precisely what happened sa istorya kan satuyang ebanghelyo, mga tugang. Paano mananggad makaabot duman sa paralitiko, nasa kama na ngani, gulay na. Pero sabi digdi sa istorya, 4 na lalaki nagdara sa iya. Nagkapirang mga lalaki. Sa ibang version kay ni sinabing 4. Kama mananggad kadre. Kung 3, paano yan? Di 4. Nagdara digdi sa paralitiko, pasiring sa satuyang kakurangan. In fact, pag-abot ninda duman sa harong, na kung sa inyaon ang satuyang kakurangan, day sida makalaog, tadakulo na tawo. Anong ginibo ninda? Suminakat sa atop, tinuklap so atop, asin duman. Ibinaba, sukat rin akong sa inyaon so paralitiko. Kaya, if you notice, ang sabi kan sa tuyang kakurangan, bako naman gayon naging dalan, so pagtubod kan paralitiko, anong sabi niya? Dahil kan sa indong pagtubod. Dapat ko taanaan, sinabi niya, dahil kan sa imong pagtubod, narahay ka na. So pagtubod na kan 4 o nagkapirang lalaki na nagdara sa paralitiko, ang naging dalan, tanganing makamtan kay itong paralitiko, ang kabulungan. I-aplikar tamanan sa satuyang buhay. Sabi ko nga ni, minsan, kaya kadaklan, dakulong kitang deboto ni San Judas Tadeo, dahil minsan mga desperado, as in desperada na kita sa buhay. And we need each other to bring us closer to Christ in order for us to obtain healing. Tanganing marahay kita. Pero kung minsan, the other side of the fence, kita, nagigilugod na ulang, nagigilugod na sagabal para sa iba, tanganing makarani sa satuyang kagurangan. Dakulo na paagi, minsan nahiling tan sa tuyang sadiri, na ti ulangan tan iba. We block, we hinder people from coming near to Christ. Ansaro kayan, ang pagiging mga marites, chismoso, as in chismosa. Sabi ni Pope Francis, gossip kills. Kaya kamong mga marites, mag-ingat kamo, nakakagadan palan kamo. Sabi ni Pope Francis, gossip kills. Ngata day nag-uuswagan komunidad, ngata day tanakakamtanan kamawutan ta, nagpapataralbugan. Maski baga sa buhay politika, pagyaon ka sa taas, gusto kang ibaba. Daing permanenteng kaiwal, daing permanenteng barkada. Parehas man minsan sa komunidad, pag may makukuha ang benepisyo sa imo, barkada ka. Pag may party, yaon. Pero pag nasulo suharong mo, maski sarong tabo, dahi man lamang. Diba? Inian mga example, kan sitwasyon na kung minsan kita, pig-uulangan taan iba, tanganing makarani sa satuyang kagurangan. Kaya ini ang challenge kan satuyang ebanghelyo. Let us be instruments of Christ's healing by proclaiming our faith. Ang pagtubod taman lugod maging dalan, tanganing an iba makamtan ang kabulungan. Tanganing an iba makarani sa satuyang kagurangan. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Malibig ang puso
Magpamibi ka mo mga dugang, tanganingan sa ko asinan sa indong ata ang mga kumanlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako malugod kang kakuranan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurang na simbahan. namimibi kami pakiakuan mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo, hulit at tinutugot mong maging mahusay, ang sa mong debosyon mo niya na panahon. Papagkani ko na inimagin para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos, uli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kita kagurangan. sa kagurangan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kanina kong laman, inutog niya ang katungdan kandaan na patakaran. Asin binuksan para sa mo ang dalaning kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan niyan panuga ng unyan sa pagbantay, pinapahangasan ning halaton. Kaya kaiba kan gabuos na santos sa sinangeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos din mga hukmo, Diyos din mga hukmo, ang langit na sinangaw, panukan sinong kamurawayan, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan, palanan ang minarigin, sa ngaran kan kaurapan, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang kadan banal, murabot nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi magako, kamugabos, asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuhan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi magako kamugabuas sa sin mag-inom kayli tayni ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya sa punay kamagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglao kan pagkabuhay liwat. Sa espesyal na paagi, girumduman niya itong mga kalag na sa tuyang ipinaparesponso sa mga aldaw na ini. Sinda, asinan gabos na mga gadan, tangan nakoa sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay ni Santa Maria Virgen na ina ng Diyos, ni San Jose, ang sa iyang mabinion esposo, ang mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kay tupa na kapagkayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagparan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo at gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama, Nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ansa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muyaan niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa indo, ang sakop katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay nga mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpapala, kan mga kasalan, kan tinaman, karami kami, karami kami. Cordero
atugang uyaan kordero kan Dios, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kristo sa mong pagurangan, madero ka sa mulyang puso, magkalikot sa muyang buhay, madya sa samuyan. Mamimbi kita. Kagurangnan namimimbi kami, mapakinabangan minugo dan mga misteryong pinagselebrar, nahuli ka ini kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga kinapano na bagay, ngunyan gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Let us do the responsory for the dead before the final blessing. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my I Savior. myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your By your people. coming as a man, Lord, save by your your people. birth, Lord, by save your your baptism people. and fasting, Lord, save your by your people. suffering and cross, Lord, save your by your death people. and burial, Lord, save your by your people. rising to new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your by your people. gift of the Holy Spirit, Lord, save your by your people. coming again in glory. Lord, save your people. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on May them they forever. rest in peace. Amen.
An kagurangnan, mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin may herakon. Anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang bisan, lakaw kita sa pagkamuot kay Kristo, asin sa kapwa. Salamat sa Diyos.